Nō reira, kia hoki atu tātou i āianei ki a Anzac Pikia, tohunga kapa haka Anzac hei āpōpō, kitea ai ētahi o ngā kapa rangatira o te motu i te puna, te waenga, arā, Te Mātārae, Te Whanawa, Whangarā, Manawa, Maurea, Manutaki, Tūmanako, E hoa mā, ko taku pātai ki a koe e Anzac, ko wai ka puta ake i taua puna e hoa? E hoa, me titiro pea kē tāua ki tēnei rā. Nā waku whiringa mō te puna tuatahi o Te Ihu, ko Ngāti Rangiwewehi, Te Waka Huia, Ōpōtiki Mai Tawhiti, Te Pou o Mangatāwhiri rānei. Hoi anō, kare anō te rā kia tō tō noa i runga i te whakataetae nei i tēnei pō. Nā, ko, ko te rōpū whakamutunga a te pō nei, ko Te Pou o Mangatāwhiri, nō reira e whakapae ana au ka uru hoki rātou ki roto i te whakataetae. Āpōpō, āe, ko Tū Te Manawa Maurea, pea ka uru, te rōpū Manutaki kua hoki mai, nō reira, ko, ko wai ka mōhio? Hoi anō, ka tīmata ngā mahi āpōpō ki konei ki Pūtaringamotu nei hei te 9 karaka, hei te takiwā o te 9 karaka āpōpō tīmata ai ngā mahi, nō reira, he nui ngā mahi kei mua i a tātou. E hoa, Anzac, ko wai te tino kapa i tēnei rā? Ki tō whakaaro, ki ō whakaaro, ki tāu i kite ai i te rā nei, ko wai te tino kapa i tēnei rā? Kare au kore ko Te Waka Huia, nā he kapa kei runga noa atu i ētehi atu kapa, ā, ko Rangiwewehi, ko Pōtiki Mai Tawhiti tonu titi o ngā kapa, nā, e whakapae ana au ka whai wāhi hoki a Te Pou o Mangatāwhiri, ā, ko rātou hoki te kapa whakamutunga a te pō nei. Anzac, i konei koe mō te katoa o tēnei rā, e pēhea anō whakaaro ki te taha whakahaere? Rawe te taha whakahaere, kei te whakamihi katoa a Ngāi Tahu e te marea mō te pai o ngā āhuatanga katoa kua āta whakaarohia tēnei taiopenga me kī, nā kei konei katoa ngā mea katoa e hiahia ana i te tangata, kai mātakitaki mai, kaumātua mai, āe kei konei katoa, kua ngā mihi nui kia ki te hau kāinga o Ngāi Tahu. Tautoko marika, he tautoko marika au i tēnā whakatau rawe ngā whakahaere ki konei e te iwi, inā hoki te rahi o ngā tauranga waka, te pai o te uru ki roto ki te mātakitaki māmā noa iho ngā mea katoa nō reira, mēnā e whai whakaaro ana koutou haramai ki Ōtautahi.